Ceci est un deepfake. J'ai été ressuscité par les moyens de la technique, de la haute technologie, pour corriger une citation néfaste que de nombreux lycéens, étudiants, écoliers d'Afrique avaient continué malheureusement d'étudier par cœur. Et certains ont été induits en erreur au point d'y croire. Dans un contexte historique précis, j'avais en effet pensé que l'émotion est nègre comme la raison est hellène. Je suis obligé, au regard de l'évolution du monde, de constater que ce jugement était biaisé, tronqué, partiel et même partial. En effet, la rationalité et l'émotivité sont des aspects de tout être humain. Et en fonction du contexte, de l'histoire, de l'éducation, en fonction des circonstances atténuantes ou aggravantes, l'affectivité peut passer avant la rationalité, tout comme la rationalité peut passer avant l'affectivité. Quand je vois l'extrême agitation de l'élite politique française devant la perte de la confiscation néocolonialiste de l'Afrique, je me rends compte que c'est bien parce que cette élite politique de la Ve République française est en train de s'engouffrer, de s'engloutir, que dis-je, de se phagocyter dans les émotions de l'antique grandeur de la France, au lieu de tenir compte de l'émergence des revendications libertaires africaines. Donc, je retire ma phrase. Jeunes Africains, intéressez-vous à tous mes autres poèmes, à toutes mes autres œuvres, critiquez-les librement, mais ne gardez pas de moi cette phrase fâcheuse. L'émotion n'est pas forcément nègre, la raison n'est pas forcément hellène. L'émotion comme la raison sont des facultés humaines. Je remercie la magie de la haute technologie, de m'avoir fait dire cela en mode deepfake, par la voix d'un autre. Si ça peut aider à réparer le tort que cette formule fâcheuse a infligé à l'Afrique, vive la liberté d'expression. C'était un deepfake, une photo animée, un peu comme les photos de Paul Biya aujourd'hui, de votre ancien président sénégalais, le poète Senghor. Bon courage au peuple sénégalais, bon courage à tous les Africains.